Baremi bekemeririe chae kurwa sensemo ya Nyamache babiri bawecokia na kwimurunganeria ukunachua gusokoni wa kwimite yabo ase korengana barabo bateri buranigo aba director babo bakonia emete yabo batari kubabwatania nabano nigo baruro kubore ucha serikali weso ya gati nako gayana engane yo eri kubakonya bakumanya ase chibese chyo emete chiabere chikoni wa emete yabo ase chiachiro muri keito julikerbo noroboti rwa senchira yobo Krano. Mugondo orangechieka emerongene na itano uyubwa baremi bechaye ensemo ya Nyamache bagorete emyaka ya maega bagasimeka emete enyare kubakonya aswe ogusamba gwechaye bono nige kiondoko kyababwata maega yokonyore emete iyo yaberege konacho ange enusu umugondo Samsoni Anchinga emeteye abaremi ba Nyamache yabaete togoro umugondo tosimeke emete ligere matumisi ye factory agense baje ejigo sambe chae lie ekolosigwa ligo kugura chinko tokarora tigato simeke emete ligere abaremi banyore chibesa bono ya iriru tekerere kenene ekenene getangana kenene echae ensimegete bwone ense yosi se asinje na tanga ina se tundubali NC 92 ekero musaro ole gocha nabona se asiriji koreto musare nare ko ina nali na manyanga musaro nalire bono yake gaikera kararende me twa eba mo director ya chire oliye katu ari ko misara omo ngao chire omo maana kwa Kristo oli gosazimwa nanya koragene nanya korangeri gose mabagi ya onde kale tundu factory ebengirenda boy yaya bano ando cho musacho ino atenenete obairo mangarara rabetenie ogolire chigari achagwetana na nemete yaito bami ntombere ronde bono niga baremi abo batamaitio yokwoni emete boigomba maitie ase chibese echo chichiete ase bagateba abo no bainge konyora enibo yabo erio gosomeria abana omuremi nde buye chae ararimire chae gwetania emyaka 30 lakini rende abagakambale babwate birengerio ebiya bakagora asa bagasimeka emete echigokorega ase ase factory yaito egento kiogumingeria ng'a otokonyora chirori chitenene moina omoisonde iga kwango iga chigocha kuiyia emete yasimeka twechikoiyeka echae yaito tonyore embesa etokonyera abana